Marie-Jeanne. Moien. Dir sidd eng ganz aktiv Fra aus Ärer, aus der Por zu Péiteng, ne, an doriwwer eraus. Dir sidd de Moie bei d'Muttergottes gepilgert. Wat heescht dat fir Iech an dëse Konditiounen, déi déi vu Corona sinn? Also ech war, ech war ganz frou, dass d'Wiel op mech gefall ass, fir do kënne matzemaachen, fir eis, eise Chouer ze vertrëdden, d'Par Péiteng ze vertrëdden an an engems selwer konnten an d'Kathedral ze kommen, wou ech net gemengt hunn, dass ech dëst Joer kéint kommen. An ech hunn déi, deen Optrag gehat, un déi Leit ze denken, déi ëmmer mat mir gesongen hunn. An ech hunn dat gemaach.